Гьуьрметлу тамашачияр, ина чун Герейханован хуьруьн кьилихъ галай полосада ава. Исятда идал чаз суьгьбет ийизва хуьруьн поселенидин администрациядин кьил Руслан Алдиров. Руслан Алиевич, и куь хуьруьн поселенида агьалияр къуьлер цунал машгъул яни, гьикӀ машгъул я, арендаторар гзаф авани, и гадгатӀунин кӀвалахар гьикӀ кьиле физва куь арендадин участокра? Гьуьрметлу тамашачияр, квез аквазва исятда чун акъвазнава никӀе. И никӀе чи хуьруьнвиди Велибеков Гьажибега 25 гектар чилел цана къуьл. 30 тоннадилай виниз хьана къуьлни, ада уже кӀватӀни авуна. Квез аквазва, уже туькарни язва, уже абурни самарни хутахзава, Къахцугъ хуьрегъиз, Ахцегь патариз, Миринризни. Чаз арендаторар ава, къуьлер цазвайбур, са кьуд-вад ава чаз инал. Абуру маса никӀерни цана гьанал. Гьанал Айдабег, гьанал Къазиагьмед, гьана масабур мад ава, мад кӀватӀдайбурни ава, къведай йисуз чпи мад цан хъийида лугьузвайбур ава. Ну, зегьмет чӀугвазва вирида. Вирида чӀугвазва зегьмет, ихьтин и чилер гьакӀа баябан ийизвач, ишлемишзава, хьайи къуьлуьнни хийирни жезва. Даже къачузвай потребителризни чпи местный къуьл хъсан я чи патарилай хквезвай къуьлуьнлайни. Руслан Алиевич, чаз кӀанзавайди чи гъиле кьунвай кӀвалах хъсандиз акьалтӀарун вахтунда хъсан бегьерар хьун, къуватар хьурай чи механизаторриз, лежберриз, халкьдин суфра берекатлу хьун патал зегьмет чӀугвазва. Конечно, чун гзаф шад я ихьтин зегьмет авайла, ина шумуд касни кӀвалах жезва, ина квез аквазва, ну, КамАЗда техникаяр жезва. Но самое главное, и чи чилери, ихьтин кӀвалахзава чи чилери. Хийир гъизва. Чи халкьдиз хийир гъизва. Гьа и самар хьайитӀа, чи малариз, чи лезги хозяйствойризни хийир жезва. Квез аквазва, ина 40 манатдай къимет я, и туькар къачузвайдаз ам хъсан я, гузвайдаз акьван ава. Вучиз лагьайтӀа соляркадин къимет квез аквазва исятда гьикьван ятӀа. Чна гьакъикъатда ихтилатар авурла, шазва къимет я, гьа туькри, самари къимет лугьузва 40 манат. Ну, вучиз ятӀа, потребителриз хъсан я ман гьам. Къенин полосадин чил им гьакӀ гадардалди, ина къуьл цун им арендаторриз менфятлу я, гьакӀ агьалийризни. Конечно, конечно. Гьа икӀ гьар са чкадал икӀ чи агьалийри, чпи арендаторри, чпи гьар са чил ишлемишзавай тиртӀа, гьикьван хъсан жедай тир. Потребителризни, чпизни гьакӀ гадарна, ам жеда, баябан жедалди вуч гьа икӀ хъсан я. Руслан Алиевич, има чна лагьайвал гад я. Гатун вахтунда са и къуьл кӀватӀуналди кӀвалахар куьтягь жезвач. ГьакӀни багълар, уьзуьмлухар, салан чкаяр дигидай вахтни има. ГьакӀни ина чаз ван къвезва ман, са бязи хуьрериз фейила, дигидай чин патахъай четинвал ава лагьана исятда. Гьа са вахтунда вацӀа яд ава, исятда чаз аквазва. И куь поселенида хуьруьн агьалияр гьикӀ я, таъмин дигидай чилди? Чаз, квез чизва прекрасно, чи территория, Герейхановский территорияда са кьуд физва канал ци. Чаз исятда и Герейхановский каналда у нас чаз проблемаяр ава. Ам Ашагастал къаз малярар тӀуз къвезвайди я, неоднократно чун фейиди, обращаться хьайиди я Закир Абдуллаевича патак, вичи ссылаться жезва, вичиз возможностяр авач лугьузва, арендаторри вирида лугьузва, икӀ яд гъваш, чна и чпи сезон куьтягьайла гьарда вичивай жеда оплата, вичиз къвезвай кьадар, площадьдиз килигна ийида. Действительно, чаз проблема ава именно Герейхановский каналда. Маса каналра икӀ амач, но именно гьана ава, и потребителар, и которые чпи багълара цазвайбур, са сезон къведа, квез чизва, персикар, хутарар жезвай вахтунда срочно кӀанзавайди яд. Неоднократно чи глава Нариман Шамсудиновичани вичини кагъазар кхьей чна правительство Республики Дагестандиз, чтоб срочно гьа кӀвалахра меры приниматьдал. Килигда ман, чна умуд ква гьа правительство Республики Дагестанди, чтобы гьабуру чаз чи райондиз са куьмек гудайвал, гьа кӀвалахдиз внимание гудайвал. И цикар хтал ихьтин кӀвалах ава, Руслан Алиевич, за гила арза-ферзен тушизвайди, зун яшамиш жезвайди Эминхуьре. Кьуд-вад югъ я чи Эминхуьре хъвадай яд авачиз. Ава, а хъвадай яд, гила ма садазни сир туш, кутуна шлангар кутазва салаг чпи цанвай чичӀекриз, афинириз гузва. Яни къубур яд тӀимил хьайила, гьа яд ишлемишзава вири хъвадай яд. Им дуьз кӀвалах туш. Ахпа ибуру арза-ферзен ийизва, и гьа район чӀехибуруз къвез, чаз хъвадай яд авач лугьуз. Инсанар чебни эциг эгечӀна кӀанда къайирлудаказ. Гьам хъвадай, гьам дигидай эциг. Инсанри лугьузва, например, чпиз хъвадай яд авач лугьузва, къвалав къубуни авачла, ахпа салар къацузва чпи. Ма къацу гьикӀ жедайди, значит, поливной яд кутазва ма гьаник. Са бязибуру специально дигидай яд салаз ийизвач. Зегьмет чӀугваз, лопатка гъиле кьаз кӀанзавач. Регьят лугьузва, шланг кутуна гьаник, тарци кӀаник вегьена, икӀ ам дуьз туш, бедна къвалав касдикай фикирна кӀанзава, кьиле авайди, гьадахъ бед яд агакьна кӀанзава жи. В первую очередь проблема чпи инсанри я. Гьар инсанди сад-садакай фикириз хьайитӀа, виридаз яд бес жедайди я. Чи территория, например, первое отделение, второе отделение чаз яд ава. Единственное, где граница Къазмайрини Макьарин территория, гьанал гьар йисуз чаз проблема жезвай тачкадиз. Гьа яд чаз ава Ашагасталда ва къвезвайди винел алай чаз, и Тристалди къвалав гатӀуз, гьана источникар гьана авайди я, гьана ЦӀийи хуьруьзни яд къвезва. ЦӀийи хуьруьз сбросдиз яд гадарайла, чи территориядиз яд тӀимил агакьзава. В основном и кьве магьледа жезвайди я, граница за Макьарин магьле авайди, Къазмайрихъ къвалав гвай чкада, гьана жезвайди я чуть проблема. А так чи первый день, второй день с питьевой водой у нас никаких проблем нету есть. Хъфидайла чна снимать ийида, гьана любой булахда яд авай чаз. Инал чаз суьгьбет авуна чи суалриз жавабар гуна Руслан Алиевич, квез чухсагъул, квехъ кӀвалахда агалкьунар хьурай. Чухсагъул. Гьуьрметлу тамашачияр, малум хьайивал, дигидай ва хъвадай цин месэла неинки са Герейханован хуьре, гьакӀ ДаркӀушрал ва Эминхуьре ва маса хуьрерани ава. И мукьвара чаз лагьайвал, ЦӀийи хуьруьн Жафарован, Переселенческий, Пионерский куьчейрин агьалийри райондин администрациядиз арзаяр кхьенва яд авач лугьуз. Чун и месэладай кьил акъудун патахъай атанва къе ЦӀийи хуьре, гьа и куьчеда ва Жафарован куьчеда. И яд вучиз авай туш, бес жезвай туш, идакай чаз инал лугьуда Касумкент тӀвар алай МУП ЖКХ-дин руководитель Абдулазиз Бутаева. Инал квез аквазвайвал, чун исятда и циз тайинзавай и са куьче я, ихьтин цин вичин кьадар агакь тийизвай. И куьчени Жафаров куьче я, иниз ибур са пата, ина магистральный вичин водопровод авай туш. И чун исятда атанвайди, иниз жалоба циз яд авач лугьузвай куьче я, ибурукай сад и Жафаров улица. Иниз вичин халисан магистральный линия авай туш. И агъа пад, и рекьин агъа пад гила хтанвай посёлок я. Ибур чпи чпиз ава бывший банядилай гилигна, атӀа куьгьне линийрилай чпи чпиз гъанвай линияр я. А так инал авайвал, и куьчедиз яд бес магистральный линия авачиз килигна, иниз, инал акъуднавай куьчедал халкьдиз, атӀа Пионерский куьчедай къачуна и салар арадай яд. Ингье ихьтин, а так ин магистрал, исятда алай вадедани халкьдиз яд авач, вучиз лагьайтӀа салар поливатьзава, основной. И ам ийизва, и циз вичин къайдада внимание гузвач. И крандиз куьне яд суткада гьикӀ ахъайзава, вахтуналди ахъайзавани тахьайтӀа? Иниз яд къвезвайди я Агъа СтӀалрин источникар гьана авайди. После сброс. Гьабур насосар кутуна, тух хьайила чеб, чпиз яд кьадар хьайила, ахпа атӀа няниз ахъай хъийизвайди иниз. И яд полностью яд тахьуниз килигна чна и атӀа СтӀал ана янавайди скважина. Там насос эцигнавайди я, гьа насосдай чна икӀ поддержка хьун патал и яд гузва. И куьгьне, амма пустой хьанвай турбаяр, воздушный пробкаяр тахьун патал, гьанал янавай дополнительный скважина. Ну, и куьчеда чун гъавурда кьурвал са кран ава, куьчедал эцигнавайди. Ну, гьамани вуч ятӀа ахъайзавайди, агалдай кран алач, амма ахъаз твазва чиз дуьз туш. Гьамани ахъаз твазва инал, са шумудра кранар эцигайди инал. И халкь вири, и патавайбур, а патавайбуруз атӀа Пионерский куьчедай яд авайди, и рекьин вини патаз, и патаз авач. Ибур гьаниз килигна, ибур жи тар магистральный линия авачиз акурди, чна инал акъуднавайди ибуруз яд къачудай са точка. Инал куьне лагьана, и хъвадай яд салариз ишлемишиз гуз, гуз. Дигидай цин, значит, четин я, цин патахъайни. Тушни? Исятда дигидай яд хьайитӀани, гьам гьа сад я, инсанар исятда кӀвале ацукьна чпин, даже чпиз вилик квай заинтересованный туш, фена килигна причина чирун, са пробка хьайила яд алахъзавай чкаяр жез, фена са лопатка гваз, гьабур михьун, ихьтин ам авач абурухъ. Абуруз уже заз чидач, ибур виликдай исятда инсанар гьар экъечӀна лопатка гваз вичин вилик квай кӀвалер, вилик квай къубу михьда. Гила исятда ахьтин михьдай касни амач. Яд авач лугьуз арза гузва, арза гузва, а чеб ци къадирда хьайи гьа хъвадай ядни гьакӀ. Инал шумудра физ чизва исятда, циз исятда чимивайдин я, яд ишлемишдай къайда, ахъайзава салариз шлангар физ, чна предупредитьни ийизвайди, чун анихъ алатна, ахпа мад подключать хъийизва. Хотя бы зи тӀалабун вичин къайдада исятда и чимивилеризни килигна вичин къайдада яд ишлемишун. Вучиз лагьайтӀа чимивилиз яд гзаф ишлемишзавайди салар поливать тавун. Халкьдиз яд кӀан жезва чимивайди гзаф. И къубур яд авазвани Кьасумхуьруьн, ЦӀийи хуьруьн, дигидай ятар? Дигидай ятар основной виринра авайди. Инрани ихьтин са тӀимил кьван аквазва, мад куьчейриз чуьне килигайди чун обходар авурди я. Яд вичин дигидай ятар авазвайди. Гьама гила авазва ихьтин чкаяр, са бицӀи ремонт авуна халкь экъечӀна чпи чпиз экъечӀзавач, абур уже вил алаз са ятӀани атана гьана чпин къубу туькӀуьрнава. А так исятда вичин источник, вичин центральный дигидай цин къубур вичин, каналар вичин достаточно яд авайди. Чаз инал Герейханован хуьре, и ЦӀийи хуьрел фейи куьчейрал чаз аквазва кранра яд авазва. А вучиз ятӀани агьалийри арза-ферза ийизва авач лугьуз. Ну, ибур за чидач, ибур инал лагьайвал, абуруз постоянно жедайди чпи вичин къайдада ишлемишзавач яд, гьа кӀвалах авайди. Если вичин къайдада яд ишлемишиз хьайитӀа, виридаз яд бес жезва. Мад са хуьруьз гудай яд жезва. ТӀалабун я зи салар поливать тавун. Особенно ихьтин чимивайди яр. Халкьдиз хъвадай яд вичин къайдада агакьарун. Чун исятда алай вахтунда Алуьт хуьруьн верхний часть и сурар авай чка, Керимов улица. Иниз атанвай квез аквазвайвал яд атанвайди им Алкьвадрилай. Через Алкьвадар, гьана Курхуьр, и Сийидар, и иниз агакьнавайди. Чун исятда квез ина аквазва, исятда авай ядни и шлангар аквал рагъалай акъузни ишлемишзавайди халкьди. Ингье за зи тӀалабун, ингье къвезва халкь яд авач лугьуз, администрациядиз ийизва. Зи тӀалабун сифте вичин лазим чкадиз, цер идарадихъ обращаться хьана кӀанда, совет авайди я или къубуд, салар дигизвай яд авачиз хьайитӀа. ТӀалабун я зи гьа кӀвалахар авун. Ингье квез аквазва халкьдиз жаловаться ятар авач лугьуз, куьне ина атай вахтунда сниматься, ингье килиг, ингье же и халкьни цел обеспеченный. И жезва гьахьтин случаяр, и эквер хкахьиз Алкьвадрин, насосар хкатиз, расстояние еке я, где-то суткадилай виниз жезва, пустой хьанвай линияр ацӀана яд агакьиз халкьдал. А так яд цел вири халкь тайинна. Хуьлена яд ава. Крандан авахьна физва. Ну, мад ингье куь халкьдиз, иниз тӀалабун я, за лугьузвайди физ администрациядиз лугьуз, атана вичин лазим чка, ну, цер идара ава, сельсовет авайди я, гьанихъ обращаться хьана кӀанда. Ингье квез ингье аквазва, ингье куь убедиться хьанва, ингье атай вахтунда ингье снимать, ингье цел вири, дигидай ядни ава, и хъвадай ядни. Заз куь идарани кьван чӀехи туш инсанрал гьалтайла. Халкьдин патани куьмек кӀанда, чпин патани. Идарада авайди кьве кас я. Агакьзавай туш, линияр куьгьне хьанвайди, аватӀа 100% гьиссар тухванвай линияр, постоянно уход кӀанзавайди. Халкь чпи, чеб сознательный, сознание хьана чпиз, чпи вичин къайдада ишлемишнавайди я. А так вичи, если вичин къайдада ишлемишиз хьайитӀа яд, акатайла са салар поливать ийиз, тӀамиз, багьнаяр ийиз, дигидай яд авач лугьуз, ингье квез акурвал, дигидай ядни вири авазвайди. А инсанри чпи хъвадай цин пул кьван гузватӀа, гузвай туш, авазва ихьтин инсанар, заз вири тӀалабун я зи гьа кӀвалахни таганвай инсанар, уже зур йисни акъатнавай цин такьатар вичин къайдадин вичин, ата служба по тарифам ганвай вичин тарифриз килигна вичин цин пул гун. Чна гьа пулунал чун язва идара хозрасчётный. Чна гьа гузвай пулунал ийизвайди, халкьдал ядни агакьарзавайди я. Ихьтин ремонтный кӀвалахарни ийизвай, чухсагъул администрациядин, внимание, сельский поселение, сельсоветдини гузва чаз икӀ агакь тийидайла еке куьмекар гуз. Гьа гьадал чна ам ийизвайди. ТӀалабун я, если гьар са касдал вичин къайдада яд агакьун патал, вичи гузвай эквериз, газдиз хьиз цин пулни агакьарун. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Агъа СтӀалрин хуьруьз яд къачузвай чкадал, пуд булахрин патав гвай чка я Тамун гапӀал. Чи суьгьбетчини язва Агъа СтӀалрин хуьруьн поселенидин администрациядин кьилин заместитель Ибрагьимов Ибрагьим. Ибрагьим Гьажимегьамедович, чун атунин себеб ихьтинди я: агьалийрилай къвезва райондин администрациядиз арзаяр, чун дигидай хъвадай яд авач лугьуз. Чун са шумуд поселенида хьана, гьакӀни и месэла агьалияр дигидай ва хъвадай чал теъминарун патахъай куь Агъа СтӀалрин поселенидин администрацияда гьикӀ тешкилнава, гьи гьал авазва? Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Дугъриданни, и гьар йисуз чаз жезвай проблема я, им и гьавадин шартӀар чими хьунихъди. Гьам и дигидай яд, гьам и чи хъвадай яд, чаз тӀимил кьван и четинвилел жезва. Четинвилел жезва лагьайла, им чаз хъвадай цин, месела, жезва, особенно и Къазмайрин территорияда турбаяр виликдай тухванвай, 50-60 йисарин вилик тухванвай куьгьнебур я. Хуьр йикъалай юкъуз еке жезва. Гьадак, месела, гьадахъ галаз сад хьиз яд виридаз ишлемишзавай шейни я, и чими хьунихъди. Яд кьенятвилелдини ишлемишзавач, акъатзавайбурни ава. Ана чаз и мойкаяр, агъа трассадин къерехра авай магазинар, гьакӀ шейэрни ава, яд тухванвай, яд ишлемишзавай. Гьабуруни гьанра заз чиз, чун са шумуд сеферра гьанал фейилани жезва, акъат амукьзавай дуьшуьшар, такимарнавайди я са шумуд сеферда. Генани исятдани мад сеферда тӀалабзава мойкайриз, магазинриз, чпиз няни вахтунда яд кӀватӀдай ёмкостар авуна, яд гьабуруз къачун. И амай жемятдивайни тӀалабзава, вини патавай жемятривай яд кьенятвилелди ишлемишин, яд ахъаз тун тийин, яд чпи къачурдалай кьулухъди булахар агалин. Им четинвал чаз и гьавадин шартӀар гила и чими хьунихъди, булахрин чешнеярни авай ядни тӀимил хьанва, садлагьана цин дебит аватнава. Им акваз-акваз чаз уже кьвед-пуд къван къене хьанвай месэла я, и цин яд тӀимил хьун. Гьадахъди чна мад сеферда тӀалаб хъийизва яд кьенятдиз ишлемишун. Им язва чаз и чи хъвадай цинрин патахъай. Авазва проблема чаз мад гьа и дигидай цин патахъайни. Дигидай ядни чаз и чилердани, исятдани чилерда тӀимил ава. Амма жезва гагь яд тур вахтунда, гагь самбар жеда, гагь тӀутӀ лагьайла, тӀимилар лагьайла, явашар лагьайла, чисто тӀуда. Ихьтин вичин дуьз къайдада яд тваз жезвач. Лагьай вахтунда чаз ватӀа лугьузва, вацӀа трактордалди твазвайди я, хазва ана ягъай бандар хазвалда, хана и къвезвай яд ацӀузвалда. Бандяна тур вахтунда жезва самбар, алахьзава куьчейрани жезва, муькуь рекьерани жезва. Ну, вичиз къубуд агакьдайвал дуьз яд тваз жезвач. Исятда чун акъвазнавай чкадин агъа паталай къубуда, ам са шумуд сеферда и цер идараярни, маса идараярни атана килигайди я. Гьанлай где-то авазва са километрдин зур кьван чка, чисто ил акъвазна, ацукьна, ана яд сила фидайвал авач. Гьатна камышни, гьана маса ихьтин сорнякар, муькуьбур, табур, вири гьана къубуд къен ацӀанва, къубудай яд фидач, физвач гьанихъди. Ихьтин себебар яз чи халкьдиз яд бес жезвач. Ядни бес тахьунихъди халкьдин арада наразивал гьатзава, гьам и чаз хъвадай яд, гьам и дигидай яд. Зи тӀалабун я гьам мад сеферда чи цер идарадивайни, чпи хиве кьур тир гьам чаз гьа чка ремонтда, гьана агъуз халкьдиз яд ахъайда лагьана. Ну, гьихьтин причинайрал ятӀани, цин месэла решать ийиз хьанвач къени, я гьа чка ремонтни ийиз хьанвач. ГьакӀ ма мад сеферда за чи халкьдивай тӀалабзава, и чи эфирдикай менфят къачуна, гьам чи мойкаяр гвай юлдашривай, магазинар гвай юлдашривай, и ишлемишзавай яд кьенятвилелди ишлемишин. Ахъаз булахар тан тийин. Вучиз лагьайтӀа гьавадин шартӀар гзаф пис чимибур я, яд самбар ишлемишзавайди я, гьакӀ хьайила агъа патавай жувалай агъуз физвайдазни яд бес хьурай. Чна чавай алакьдайвал, ине инал къени чи работникар авазвайди я, кьвед-пуд югъ подряд чи работникар, ишкер, михьи чешнеяр, гьара агъадалди турбайриз килигиз, гьатзавай пробкаяр цин, бязи чкайра гьабур акъудиз, Ада алахънавач чавай жедай кьван, жезмай кьван чна авай яд халкьдал агакьариз.